asé. Gail ín, ó báiyain, añár gailor fara mazé dhoóñr óiye dé. Ziyán Ali Thainjo hoó, Háñccurasa Dheil fara hoó, aññí Dheil farar mazé dhoóñr óiye dé, añár buddí héçe óiye dé. Kiyólla híyan mazé añár nanaró fara. Háñccurasa Lama fara hoó dé híyan, aññí ziyánor mazé óiyi, añáttu híyanolla de héddur fet nofure, ze farat óiyi eriya. Lekin ziyán Ali Thainjo hoi asé, Háñccurasa hoó, e fara híyanolla bicí azer añáttun. Kiyá nanaró fara yó, añár buddí óiye dé fara híyanor mazé. Muncí hoilé sinó no hoó zani, Dheil farar. Toi Dheil faijje gail de dé hín, honó faijje ye héttomma gail ín no uddúa cíke. E gail ín illa fon gorí de dé, onorá no hoiddé eriya. Kiyólla ín biyadobi hotá. Aññí hé farar mazé dhoóñr óiye dé uggúa insán, buijjó niya? Toi gail diya foillé añáttu diya foittó. Aññí buzí dé gail diyóre honó faida nái dé. Faida táito onorár fúañti aññí gail ditam. Aziya ezzon ezzon basí, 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 basí goríyore 1000 manúic accíl dé héntun, eçé bicíttú bicí 250 manúic ainní diya. Aññí ainní dé hín bekkúlun, añár fúañti zetará niki hamor uore asé, hé báiyain eçé ainní. Mahamud Tahere ziín eçé goijjé, aró báiyain murubbi ókkole ziín eçé goijjé, ín tará zane. Eçé gom né, ottó mozin hamor mazé asé né, ín aññí hoi no fari, Allaye baade honikka hoi no fari. Lekin aññí ziín ainní hín, añár hotá hoiddé, aññí Abdus Salamor hotá hoiddé. Hamor uore ziín asé, hín aññí eçé eçé goijjí. Ar duwa tinnúa bái, híinoré siní, taráre eçé goijjí. Baki gín aññí hoi no fari. Eçé guruf ibár mazé aññí dekídde kilif fori no toóre. Loi zagói de. Endilla añça añça de, biji loi de no zaibo. Rohingyar fuain to. Añára sáde kilif añça de híyan, añárattú YouTube bana fore de. YouTube kumpani ókkol asé de, natondor fuain. Hé? Uite galali goijjé, biyadobi goijjé, hín YouTube banaiyóre há duniyare fúnar. Hondilla gom maincór fuain asé sosai. YouTube biyari ókkol, natondor fuain. Tolla hoiddé báiyain. Endilla gail zani de, buijjó niya? Zal, zalor nam dóri gail de de. Talin zal, falna zal, bijoli zal, buijjó né? Ín bicí gail ókkol zani. Lekin Allaye gail ín aijjó honikore diyaiyo no ba, honike hoiyo no faribo social mediar mazé. Honikore gail diye buli. E hotá buzí faron né? Onora añára zettór mazé guruf ibát así, añáttu ar de onottún ziyán niki gurufor nam loiyóre ziyán ham gorá forer, ze gurufot goríba goró, zar fúañti goríba goró, hamor uore táko. Ar zibá niki hamor uore nái, híba guruf ibáttu neli zai faribá. Behazor manúic honó dorhar nái. Behazor bái honó dorhar nái hoiyé de guruf ibálla. Buijjó niya? Kiyólla bekkún zodi aññí eçé goittám, aññí hoó faittám de. Eçé murubbi ókkol asé, báiyain ókkol asé, ítara eçé goijjé de. Beci icca, añár gura bái Mahamud Taher gurufot no mater, híbaye eçé goijjé. Yían híbaye zane de, hon bái hoddúrar, hon baizotot asé, hon gurufot asé, híbattu zana asé, tolla eçé goijjé de. Kiyólla hotá accíl de, zedún báiyain hamor uore asé, báiyain hín eçé goittó hoiyé de. Nizor baf óile de, hamor uore nái de hín eçé no goijjón hoiyé. Guruf ibár mazé idafa no goijjó, eçé gorí no diyón hoilam. Saidde guruf ibá toóde galali. Ó báiyain, galali mazé faida nái de. Galali gorón mani zaré te luksán gorón. Guccá bekkúnottu asé, lou bekkúnottu asé, lou sára honó insán nái. Buijjó né? Lot faile bok bok hoñriyóre guccá hái faijjum, héndilla guccá uçé. Lekin gail no. Gail diyóre honó ekkán notizar mazé foóñsi no faridde. Aró hásorot bisorot, gali guli fitina aró bari zagói de. Hétolla hoiddé báiyain, guccá no uçé de no, guccá asé. Buijjó né? Añárar hándanot guccá ola. Honikka engori ol dahái no fari, añára onora fusár goi sai faribá, doinor manúic tákile. Buijjó né? Ol ibá báñgi félaiye, añára haçi félaiye. Uzu hotá hoiddé. Ol ibá añára báñgi félaiye, añára ol ibá muccá haçi félaiye. Aññí no haçile añár bafdadaye háitte. E hotá buzí faron né, ó báiyain? Tettolla hoiddé gali hodin, gali gulus hodin, mara no goriba honike. Tui ol dahá kengori faijjós sen gori ol ibá báñgi félai di. Ol ibá kummari haçi félai di asé. Buijjó né? Bodur bari mariyóre bóut dhila bazi goijjé de asé. Zagói, yiántu zagói, yiántu zagói, yiántu zagói, no zade solla. Buijjó né? Hé bout lamba kissá asé ni. Hé dun hoñtté social mediat hoóir. Gail hoóde honikka no nelaiba zubanottún. Guruf ibár mazé táito mon tákile. Añí zodi galail goille añáre lati uggúa mari nelai de félaiba. Buijjó né? Toi yián to añí edin na foto tuli de lamba uba loiyóre. Itará nelai de félai, hoñtté añí ki hoiyí hoben, hosuri anni, añí itará nelai de félai. Ibá lamba uba dar. Kiyólla bouta hín tuille de, añí óre kilibot añí zubane hoói aiccí. Zettót ma añí ani diyé bái ende hoódde, itará nelai de félo. Añí sigun nelai de félai. Ibá añár lombor zodi. Buzí faron né? Añáttu lombor duwá eçé. Añáttu honikka sur gorí hotá hoó no foré bái. Añí lombor edin óile guruf ma asé de bái ende sini. Hodune no sini, hodune sini. Añí sur no to, añí dhahain no to bái. Etolla hoidde, lombor ibá tiya zaile uba táke, híba tiya zaile ibá táke. Kiyólla? Lombor tái tái WhatsApp kut gorí féle. Tiya gorá féle. Cíkuwa goríyore, bolak goríyore. Házir gorí félaba. Buijjó né? Etolla hoidde bái, etolla lombor duwá raká foijjé de. Antolla lombor duwár kiyór dorhar óiye de añáttun? Añí tujjar óiye de, tejar dola óiye de, tuáñgor maincór fua óiye de. Allah añáre ziyán diye, alhamdulillah. Beci duk goijjí. Buijjó né? Beci duk goijjí. Zeén duk goijjí, Allah hén cúkot félaiye, alhamdulillah. Allah cúkur gorír. Buijjó né ze? Allah yarhamu, añár mou. Usila añár. Añár mou zibá maijjá asé, íba añár usila. Allah bóli híba usila hoiyé de. Etolla duniyaittú giyé Allah tarár jonno nosib gorouk, mou aindóre, zedún egana guccí giyói, zedún musolman giyói, maa baf giyói, dada dadi giyói, nana nani giyói, hé, fuu giyói, mui giyói, sasa giyói, sasi giyói, mamiyan giyói, duniyaittún Allah tarár bekkúnor jonno nosib gorouk. Buijjó né? Bekkún egana guccílla dua goríba. Buijjó né? Añárar mamire añára mami no dhaki, maa dhaki de, maijja maa, kúilla maa, dhoóñr maa, gura maa, dudu maa, ín dhaki de. Atikka sukór nozor hóraf óibo buli. Buijjó né? Niyot firi zaibo buli. Maa dhaki de, maa dhaikkó né? Tuñí honódin kúniyot sai no faribá. Tuáñr bútore iman asé de óite gele. Tolla hoidde bái, bekkúne kucíc goríba. Hók hodiyan sinibálla. Hók ham goríbálla. Hók goróde sát dibálla. Bekkúne kucíc goijjó. Eddúr báiyain, baki bout hotá hoi félaiyi, maf gorí diba de Allar waste. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Bout hoi félaiyi hotá. Hotá dhabal diriya. Antóile koum zodi no lamito, laçi cúra loiyóre. Íba mumkin héntu de etu. Íba koumottún íba uggúa dhoóñr ettibar loiyé de hone. Amir sábe íba ettibar loiyé de héçe koum naji ói giyói, kamiyab ói giyói. Zehetu mazé íbaye mumkin íbaye fit gorí félaiye. Allar loiyóre sáte wada goijjé de ín de gorí félaiye. Allar loi wada no goittó bóliyóre tuakkán no lala bóli no lamito. Kiyá héçe Amir sábor fuaindóre yó hone goijjé de no zulum, rep, bái boinaindóre hone goijjé de no, híbar femiliyóre hone goijjé de no, híbar koumoré goijjé de dekíyóre, híba bordac gorí no fariyóre, héndilla oinor mazé firing zam mare dua. Kissú báiyain tó hotá gom no lagibó, endilla kiyá hoór hoibá tuáñra. Héndilla zam maijjé de Allar waste, e koum ibálla, Rohingya zatilla. Hé koume zodi aziya híbar maa boinaindóre dóriyóre beizzoti gorí félaile, galail gorí félaile, hín ajib hotá hín. Buijjó né? Hín bekkún bordac gorí gorí táki goi. Ó Allah, e koum ibáre hoóñtte rahám goríbi de tui, hoóñtte hedayet dibi de. Bout maiggé hedayet, Allattú maiggé. Allaye zaré hedayet diyé íba gom ói giyói. Zaré Allaye hedayet no diyé íba gom no óibo. Íba Ferounor nosol. Ferounor nosol íba. Raittú óile dua goríbo, Allattú magibo. Din óile sáde, íte sáde Allah dawa goríbo. Onora bekkúne zano de hotá báiyain ín. Ulama ókkolottú fúinno de hotá. Buijjó né? Zettót mazé koume moidanot lami giyé goi, yíanor mazé híba kúci óiye. Ze koume dowat de laçí loiyóre gáñthir mazé zai faijjé. Hotá buzí faijjó né? Íbaye ze siyasot goríyóre hotá ín, ham ín goráiye, yían híbaye zane, Allaye zane. Lekin agun hotá hoi no fari, lekin añár demage ziyán dóre yían hoiddé báiyain. Eçé golot óile maf gorí diyo tuáñra. Te azi edún mehénnot gorí, edún duk gorí, hoóde edún biya goijjé, edún iya goijjé, eén udda hoiyé de insánor fuainde dui bóinore biya goijjé bóle. Ek kuwáñti raikké bóle. Allah. Fúniyóre ferecán laiggé, íballa uldha no hoi. Buijjó né? Bái, íballa uldha no hoi. Kiyólla no hoidé hoijja óibo, fítina óibo. Hánattún kiyólla matitam. Allaye goríbo bisar yián. Eén hoiyóre fúrai di. Etolla hoidde báiyain, ze báiye niki onorálla bóliyore edún mehénnot goijjé, edún duk faiyé, edún cúk faiyé, hoto dilla bazi óiye de hoódde no ni. Óite óite íbar théngot óite átot óite hora de síyal uddúa maijjé. Lekin ín Allar hukum asé de, yían buzá foredde. Zulum gorí no óile zulum gorí félaiyé. Ín Allah añára honó guccá óiyore faida nái. Añárattún yían buzá foribó de, ín Allar torfóttu aiccé de, bála de burai ín Allar torfóttu ói fare de, híyan óiye de iman, híyan óiye de biccác. Híyanor mazé ásor tali maron, híyanor mazé kúci goron, híyanor mazé guru zogarai maincóre hána hábon. Kek kaçi hábon. Duniyar mazé yattún aró zulum asé. Yattún aró Allar naformani asé. Etolla hoidde báiyain, Amir sáb kamiyab. Híba kamiyab. Híba duniyat táileyó kamiyab. Yar ageyó hoiyí, ehóno hoóir. Híbare Allah subhanahu wa taalaye loizaileyó híba kamiyab. Híbar maar mora muk sai no fare, fuzzíyan gura fua moijjé de, Allaye loi giyé de, Allah yarhamu. Tarár muk sai no fare, bouwor muk sai no fare. Ki mehénnot goijjé, ki mehénnot goijjé, tuáñra añára bekkúne zani de eriya. Ibá moidan félaiyaré dei no faittó. Eçe uddú hoódde, hodún báiyain de, Ruáingga zatir fuain de hoódde, hoódde, ibá hoódde, dár goijjé hoódde. Narayanganj ne ki gom, héntu bóle dara háiye de Indiyar bordarottún. Hoto dilla tará kúci banailo. Etolla hoidde báiyain, koumor bútore gomó asé, hórafó asé. Hókkol koumor bútore asé, hókkol zator bútore asé, buijjó niya? Te hín Allah añára ofoman gorí, galali gorón, uccá gorón, ikká gorón, hín añára laikká no ni. Añárar ham óilde Allar hañsé dua gorón, Allattú fana magón, Allattún íbare baizzot eri dibolla, e Ruáinggattún Bangladecór hókumotóre rikuwec gorón, yián añárar hók bone de, añára kúci goríbar hók no bone to. Buijjó niya? Hoto zone hoto thiañ urai félaiyé, ín fúinni diri ehóno suke no dekí báiyain. Te hín halla uráiye de. Óde de báiyolla, báiye hossa goijjé de. Hín suwab faibo, haram zone faibo. Hín uldha nizor hók fuca diyóre azab kinne de hín. Jahannam kinne de hoiyum añí. Íba añár bái, íba añár koum. Aziya fuca tuli, fuca hábai, duniyaittú hótom goríbolla, abadul abad ziyólot rakíbolla, héndilla kucíc gorédde, héndilla Abdullah Atfa giyé hoódde murubbi ókkole. Buijjó niya? Ín gurúfor murubbi ókkole hoódde oinno gurúfor mazé. Moidanor murubbi hoódde no sai, amottú murubbi ókkol, bout dhila murubbi ókkol asé to. Tolla hoódde, ó hoilar báiyain, bálai gorí faille goró, buraittún dure táko. Añár ekkán nosiyot yián ni báiyain, baki onorattún gom no laile añáre yó gail di faribá. Añár guná hátá maf ói zaibói. Añár maa bafor guná hátá maf ói zaibói. Lekin ó báiyain, añí honikore gail no diyum. Yar age yó no di, issá giyé de zomanat ó no di, e muúntu aibá de zomanat ó gail no diyum. Gail diyóre honó faida nái de. Honó ekkán faida zodi táito, añí onorare fúañti gail ditam. Añí faida no dekír. Yián Allah hoódde báiyain, bekkúne húciyar ói zogói, ebbaire ebbaire ador goré de yián cíko, gali gulic goré de yián beci hóraf ham, ar baade guná ham, héntu baso, Allah ye bekkúnore baso. Eddúr hoinno báiyain, baki añáre maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.